Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was znowu z otwarciem paczki. Tym razem jest to paczka z Niemiec, ale nie tylko. Pokażę Wam też pocztówki, jakie dostałam wielkanocne oraz różne inne dodatki. Także jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Na sam początek zacznę od tej dużej paczki, jaką dostałam parę dni temu. Jest to paczka z Niemiec od mojej koleżanki, przyjaciółki z post-crossingu. Także bardzo jej dziękuję za tę niespodziankę. Ale bez przedłużania już Wam pokazuję, co w niej się znajduje. Jak widzieliście na miniaturce, dostałam ogromne takie czekoladowe jajko. Ono jest taką posypką, nie wiem czy widzicie. Jest naprawdę bardzo duże. Zobaczcie, jak ona wygląda. Nie wiem, czy tam coś w środku jest, bo to jest taką plastikiem ładnie obłożone, żeby nie pękło, ale wygląda to rewelacyjnie, zobaczcie. Na pewno będzie mi szkoda je zjeść, ale jeżeli otworzę i będę je próbować, na pewno dam to na relację na Instagramie, więc obserwujcie koniecznie, bo ja jestem naprawdę ciekawa, czy w środku jest na przykład czekolada, czy są takie jak tutaj perełki i jak to wygląda, także niebawem zobaczycie to jajko. Następną rzeczą, jaką znalazłam, są to takie cukierki, trufle w kształcie jajek, zobaczcie. Jeszcze takich nie jadam, ale uwielbiam takie cukierki z nadzieniem czekoladowym, więc naprawdę świetny pomysł. Kolejną rzeczą jest to taka gąbeczka do mycia twarzy o zapachu lawendowym. Jeszcze takiego produktu nie miałam. Z tego, co się dowiedziałam i przetłumaczyłam, jest to gąbeczka troszeczkę peelingująca naszą twarz, którą będzie oczyszczać i ładnie myć. Więc zobaczymy, jak się ona u mnie sprawdzi. Na pewno recenzję tych kosmetyków zrobię w oddzielnym filmiku, dlatego czekajcie koniecznie. Oprócz tego dostałam maseczkę do stóp nawilżającą, również o zapachu lawendowym. Jak wiecie, ja często używam takiej maseczki, więc naprawdę przyda mi się. Kolejnym produktem to jest taki chyba zestaw różnych rzeczy z danej firmy. Taki domek otrzymałam. I w środku mamy różne herbatki. Wydaje mi się, jak dobrze zrozumiałam, są to herbatki o smaku wiśniowym, ale pokażę Wam, jakie ogromne one są w środku. I tak wygląda jedna herbatka. Są to piramidki herbatkowe. Zapachu nie czujemy, ale na pewno Wam dam znać, jak pachną i jak smakuje ta herbatka. Bo opakowanie naprawdę jest wspaniałe, taki domek. I to jest chyba firma Nimm die Zeit für dich. Jeżeli dobrze czytam. Bardzo fajnie to wygląda. I z tym zestawem dostałam również taką czekoladkę mleczną z tej samej firmy. I jeszcze było w zestawie, oczywiście wszystkie te rzeczy były pięknie zapakowane w świąteczne papiery do pakowania prezentów, ale ja już nie mogłam się powstrzymać i od razu to wszystko otwaram, dlatego wszystko mam osobno i dzięki temu też mogłam się bardziej dowiedzieć, co jest czym i mogę Wam o tym powiedzieć. I tutaj mamy płyn do kąpieli, również z tej samej firmy, jak widzicie. I zobaczymy, jaki on jest, czy mocno się pieni. Z tego, co wyczytałam, to całą saszetkę na jedną kąpiel zużywamy. Również będzie o tym relacja i do zestawu była też taka świeczka, a właściwie już Wam pokazuję, taki świecznik na te takie malutkie świeczuszki, już Wam pokazuję. I tak się prezentuje. Bardzo fajna rzecz, nawet lepiej, że to nie jest świeczka, ponieważ świeczkę bym zużyła, a tak będę miała świecznik już na zawsze, na pamiątkę. Następną rzeczą mamy różne maseczki. Mam tu maseczkę na oczy rozgrzewającą. Jak zauważycie, to na pewno u nas też są takie, widziałam właśnie w Wice, ale nigdy nie używałam, więc chętnie ją sprawdzę. I jeszcze jedna maseczka na oczy o zapachu rumianku, z wyciągiem z rumianku. I to jest właśnie japońska, numer 1 w Japonii, więc zobaczymy, czy faktycznie jest taka fajna na zmęczone oczy. Oprócz tego mam też maseczki takie do twarzy z kwasem hialuronowym, już kiedyś je miałam, bardzo fajne są. Złota, jeszcze nie tłumaczyłam, jak się je stosuje, ale później Wam wszystko powiem. I jeszcze jedna taka zielona z ogórkiem chyba, coś takiego.
I dostałam jeszcze w takich ampułkach kwas hialuronowy, jak dobrze się zorientowałam, do twarzy na suchą cerę, który bardzo dobrze nawilża naszą twarz. Oprócz tego w mojej paczce była również piękna pocztówka wielkanocna, już Wam pokazuję. Tak się prezentuje. I to by było wszystko z tej paczki. Jak widzicie, ta paczka jest naprawdę ogromna i sprawiła mi wielką radość. Nie mogę się doczekać, aż będę testować te rzeczy, ale na sam początek chciałam Wam pokazać, co w niej było. Wszystkie te kosmetyki, które pokazałam, szczególnie ta gąbeczka mnie ciekawi, jak się sprawdzi u mnie i dzisiaj już ją zacznę testować, bo już Wam to nagrałam i pokazałam. I wszystkie te kosmetyki będziecie mogli zobaczyć na jakimś kolejnym filmiku z recenzją kosmetyków z Niemiec. Fajnie, że będę mogła stworzyć taki filmik, bo sama też mam jeszcze kilka kosmetyków z Niemiec i będę mogła z Wami się podzielić moją opinią. Oprócz tego dostałam też pocztówki z Polski. Już Wam pokazuję. Tutaj dostałam taką piękną pocztówkę z kurczaczkami i pisankami. Tyłu Wam nie będę pokazywać, bo wiem, że nie wszyscy sobie tego życzą, dlatego będę pokazywać tylko przód. Następną pocztówką, jaką dostałam, to jest taka pocztówka z kotami, już troszkę mniej świąteczna, ale bardzo ładna. Oraz taka pocztówka piękno bez dobroci, jest jak źródło bez wody. Jest takim lasem. Następnie otrzymałam od Marianny pocztówkę wielkanocną, tak wygląda, oraz takiego baranka do powieszenia. Zobaczcie, już Wam pokazuję, tak wygląda. Bardzo fajnie, można sobie powiesić na bazie. Otrzymałam również maseczki, tutaj z Bielendy, oczyszczająca maska węglowa, tak wygląda. Otrzymałam również maseczkę ogórkową z Oriflame oraz maseczkę z Garnier w płachcie. Już Wam pokazuję, tak wygląda. Jeszcze tych maseczek nie miałam, w szczególności tej nie miałam. Tamte dwie już kiedyś stosowałam, ale tą chętnie przetestuję i zobaczę, czy faktycznie oczyszcza naszą cerę. Oprócz tego dostałam od Tomka bardzo dużo pocztówek, które Wam zaraz właśnie pokażę. Pierwsza z nich jest taka piękna, z brokatem, wielkanocna. Bardzo ładnie wygląda. I następnie dostałam różnych miejscowości. Szwajcaria Lwówecka. Tak wygląda. O, może tak widzicie. Również dostałam pocztówkę z Poznania. Z ratuszem. Z Londynu. Z Brodnicy Zakole Drwęcy. Trudna nazwa. I tu z tyłu mamy datownik, który Wam mogę pokazać. Tu mamy już takie zamek w kurniku. Jak wygląda w środku. Mamy zdjęcie. Następna pocztówka jest, przedstawia właściwie nie wiem co, zaraz Wam powiem. Pocztówka z Opola. Nic więcej nie mam napisane, ale bardzo fajnie wygląda. Taka niby stara, tutaj na wodzie płyną nutki. Bardzo fajna. Gmina Świdnica. Mamy tutaj zdjęcie, jak wyglądało to kiedyś, a jak wygląda teraz ten budynek. Lubię takie pocztówki, gdzie możemy zobaczyć, jak w danym miejscu coś wyglądało kiedyś. Brodnica. Już jedną z Brodnicy mieliśmy. Następnie mamy pocztówkę z Pilicy. I jeszcze ostatnia. Pozdrowienia ze Świdnicy. I z takimi pomnikami, rzeźbami. I to by były wszystkie pocztówki od Tomasza. Bardzo dziękuję. I jeszcze jedną przesyłkę otrzymałam od Doroty. Od Doroty dostałam, już Wam pokazuję, dostałam herbatkę, jabłko z karmelem. Kiedyś już ją piłam, bardzo dobra. Dostałam również pocztówkę wielkanocną, taką dużą. Otwieraną, ale nie będę Wam pokazywać treści. Otrzymałam również, sobie tutaj położę,
dwie ładne serwetki papierowe, bo ja robię różne rzeczy do dekupażu, więc na pewno mi się przydadzą. I taka z kwiatkami. I jeszcze w tej przesyłce było lusterko, tylko Wam otworzę, bo żebyście widzieli. Z Warszawy, tak wygląda. I mamy tu lusterko. Widzicie? Bardzo ładnie wygląda z syrenką. I jeszcze w takiej małej kopercie otrzymałam przeróżne znaczki. Tak na szybko Wam nawet je pokażę. O, nie wiem, czy będziecie widzieć, tak Wam pokażę. Tu mamy takie zajączki. Dużo ich mamy. Mamy następnie takich pilotów z Rosji chyba. Zobaczcie. Takie długie są te znaczki, dlatego Wam tak pokazuję. Następne znaczki są chyba z USA, jak dobrze widzę. Ale coś mi się one poprzyklejały. Już Wam pokazuję. Ze Statuą Wolności. Też tutaj są, więc różne. Tutaj mamy dwa takie z aniołkiem. O, ten jest bardzo ładny, taki kolorowy. Z Luksemburga. Mam nadzieję, że widzicie, bo się tak ręka trzęsie. I już ostatnie znaczki, takie już bożonarodzeniowe bardziej, z choinką, aniołkiem, jakimś domkiem. I to by były wszystkie znaczki, jakie otrzymałam. Naprawdę prezentów na Wielkanoc dostałam bardzo dużo i jestem z nich zadowolona. I w ogóle te znaczki były w takiej ładnej kopercie, muszę Wam pokazać. I tak patrzę, i to jest już wszystko. Jestem bardzo zadowolona z tych prezentów, szczególnie z tej paczki z Niemiec, która jest ogromna i sprawiła mi bardzo dużo radości. Większość tych produktów w ogóle nie widziałam. Nie wiem, co to jest za firma, nigdy się z nią nie spotkałam, więc pewnie tylko mają asortyment wysyłany, produkowany na Niemcy. W Polsce czegoś takiego nie widziałam. Dajcie znać, czy w ogóle widzieliście, słyszeliście o tej firmie, czy mieliście coś z tego, jakieś kosmetyki. I ja już pomału będę się z Wami żegnać, idę testować te kosmetyki. Na pewno zaraz w pierwszej kolejności zrobię sobie tę herbatkę i spróbuję tych trufli, bo jestem bardzo ciekawa, czy są dobre. Jajko zostawię na pewno dłużej na święta, niech się moje oczy nacieszą nim. Piszcie w komentarzach, co Wy dostaliście, jakie może pocztówki otrzymaliście wielkanocne, z jakich krajów. Oraz czy był u Was zajączek, bo słyszałam, że w niektórych miastach nie ma takiego zwyczaju, że zajączek przynosi prezenty, więc dajcie koniecznie znać, jak to jest u Was w Waszych miastach i jakie są u Was tradycje świąteczne związane właśnie z zajączkiem. Także bez przedłużania życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!